toj tsis mus nrhiav txiv cuav na. Nyab, kuv yeej xav yuav koj tab sis mas twb tsis muaj tus haum siab li thiaj tsis tau yuav xwb. Tuaj, tib tug niag zoo li koj niam txhob hais tias tsis muaj tus haum siab tsis mus, ntshe tsis muaj tus nyiam koj tsis muaj neeg xav yuav no mas nyab niam hais li ntawd. Koj niam koj hais tsis koj na, ces phauj nyob es phauj thiaj ua koj qhev los mas es koj tseem xav kom phauj mus yuav txiv, phauj mus yuav txiv ces tsis muaj neeg twg ua koj qhev ntag ho. Yog koj txiv, cas niam hais tias nyob ua kuv qhev, nws nyob es kuv ua nws qhev ntag. Niaj hnub nim no es nyob tib tug zoo no es kuv tseem laib ua mov yug nqaus xwb, niam hais li ntawd kuv cas tsis pom ua tau lub qhov rau kuv twg. Ab, nej txhob sib ceg. Tuaj, ua cas kuv thiaj tsis hais na? Koj paub tias thaum kuv los yuav koj na, nws yeej laus li no, kuv twb los yuav koj tau 15 xyoo no, nyob li no xwb, los nyob tib tug. Koj niam, koj tseem hais dab tsi koj na? Koj puas paub hais tias nws yog ib tug ntxhais na, nws yeej tsis nrog wb nyob ib txhis li na. Tsis tau txog nws tus nws thiaj tsis tau mus xwb na, cas koj niam xav kom nws mus luaj na? Mus nrhiav su noj thiab mas, ua cas yuav tau hais hais na, txaus tuaj tsis muaj tus ua yog tus ua su noj ua tshais noj ua noj tau hais tau. Tsis hais. Koj niam hais koj na, saib tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev ib puas yam tsav no twb yog lub ua hoob sav, ces koj niam hais koj na. Tuaj, cas koj niam pom koj tus muam zoo li, tej hauj lwm hauv vaj tsev no ces tus twg ces nws ua ces yeej tsis tiav li, qhov twg los qhov ntxhov nyob xwb os, yeej pib rau kuv ua nkaus xwb. Ces tau lub cev ntag xwb, ces yog yus ua. Ob daim teb no mas zoo nkauj kawg. Cas ua nim no kuv muab txiv laib tes. Koj niam, koj sim yuav tau cov teb tshiab no thaum twg na? Nyuam qhuav tab laj ces yuav mas, kuv khaub khaub hlab, kuv yuav ob daim tiab no rau kuv hnav da dej. Koj tej tiab ntau ntau los twb hnav tsis tas li, koj yuav koj tsis yuav ib lub ris kuv los kuv tsis muaj ris hnav na. Yog nej txiv neej, nej tseem hnav khaub hlab me ntsis los nej tsis pom ntuag li peb na. Kuv nyuam ob daim tiab kuv lwm hnub kuv khwv tau nyiaj kuv mam yuav koj mas. Yog cas koj niam hais koj na, kuv tsis muaj ris hnav li ne. Es koj yuav ob daim diam koj tsis yuav ib daim rau duab os? Tuaj, tseem yuav ib daim rau duab li cas na? Luag tej hais tsis yuav txaus nkaus ua tej xwb mos. Cas koj niam tsis pom kuv khaub hlab li, koj niam pom koj tus muam khaub hlab li. Kuv ib nyuag yuav tshiab kuv mas koj tab kom yeej sib npaug zos sib npaug zos. Ua hauj lwm yuav tsum ua sib npaug, zoo li ntawd xwb, txhob yuav rau li. Koj niam, koj hais tsis koj na, koj paub hais tias nws twb tsis muaj khaub ncaws hnav thiab los? Koj twb yuav tau ob daim koj ces muaj ib daim rau nws mas. Koj hais tsis koj na, koj hais koj ces ib pliag tsam nws los hnov nws tu siab thiab. Hais yog kuv yuav ob daim los kuv tsuas yog rho kuv tej nyiaj yuav xwb, kuv cav tsis tau rho leej twg nyiaj yuav yeej tsis txhaum li. No koj hlub li cas koj ho tsis mus khwv nyiaj, koj pheej niaj hnub nyob li ko koj tsis mus khwv nyiaj yuav rau nws hnav na, mob mob koj siab li na. Kuv li kuv cav tsis paub tias kuv yuav rau ib tug leej twg hnav. Koj niam, koj tseem hais tsis koj na, txawm koj nyiaj yuav los yeej ib yam li kuv nyiaj yuav, kuv nyiaj yuav los ib yam koj nyiaj yuav los mas, es txawm tias koj nyiaj yuav ces koj yuav rau koj xwb. Koj paub hais tias nws nrog wb nyob na, yog thaum nws tsis muaj hnav koj kuj yuav daim puav pub nws hnav thiab los as. Ua cas koj tseem hais tias koj nyiaj yuav no ces koj txawm yuav koj hnav kiag xwb? Koj paub hais tias nws khaub khaub hlab los lwm hnub luag hais los luag hais wb xwb no na, koj tsis paub li los cas? Yus yog tus hlob na, ua dab tsi yus tsis txhob xam khib mas. Yus thiaj hais rawv qhov tias yog yus li xwb, yus ua dab tsi yuav tsum ua kom cov yau luag tej hwm yus thiab luag tej thiaj saib taus yus, ua kom luag kawm qhov zoo mas, ua qhov kom luag hais yus nkaus xwb. Yog tias koj txawj txawj coj li ces kav tsij no ua qhov zoo es kav tsij khiav mus ua zog, sau nra mus ua zog es no luag chaw thiaj li qhuas koj. Kuv li kuv tsis txawj ua kom leej twg qhuas, kuv li kuv yeej coj li no, kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob los kuv cav tsis yog tias ua ib tug zoo kom no nej qhuas kuv, kuv yeej coj kuv li no. Koj niam, koj tseem hais tias koj nrog koj niam koj txiv nyob es koj ib txwm coj li ko yom? Koj puas paub hais tias koj nrog koj niam koj txiv nyob na, thiab koj los nrog kuv nyob na txawv deb npaum li cas na? Koj los nrog kuv nyob na koj tsis hlub kuv tej neeg, koj tsis hlub kuv tej nkauj tej muam, koj los nrog kuv nyob ua dab tsi na? Koj paub na, kuv muaj tib tug muam xwb na es koj tseem hlub tsis tau thiab. Yog li no yog cov laus tseem nrog nyob thiab, koj twb hlub tsis tau li thiab, yog li yuav ua cas na? Kuv li kuv cav tsis lav tias kuv yuav los yuav koj, kuv yuav los lav hlub cov laus no as. Kuv tsuas hlub tau kuv tus kheej xwb, kuv ces kuv tsuas coj li no xwb as, koj yuav tau koj kuj yuav, koj yuav tsis tau ces koj kuj xa kuv mus nrog kuv neej kuv tsav xwb mog. Koj xav tias ntshe kuv xav nrog koj nyob no. Koj niag muam ntawd ua nkauj laug ntev tas mus no tsis txawj mus yuav txiv li, kuv ua dab tsi los txhaum li txhaum xwb, kuv los kuv yeej rhuav kawg li thiab. Tsis txhob hais dab tsi ntau xwb los mas, koj paub tias koj twb yuav tau ob daim na, koj yuav tsum muab ib daim rau duab xwb na, koj tsis muab yeej tsis tas na. Txhob cia siab, ntshe neb mus muag muag ntawm koj ces ntshe tua npau suav xwb. Tseem ua npau suav li cas na? Koj puas paub hais tias kuv tsis muaj hnav na, kuv twb tsis tau hais na. Koj yuav tau ob daim koj yuav tsum muab ib daim rau nws xwb na, tsis hais dab tsi ntau na, ua li kuv hais xwb na. Hais yog kuv ua cas muab na, ua hauj lwm tsug thiab ntawd. Cas koj pheej nyob tib tug niag laus hoom li koj es tsis nrhiav txiv yuav na? Cas tej nyob niam hais rau yus, yog yus niam yus txiv nyob ntshe yus niam yus txiv twb tsis khuv hais tej lus no rau yus. Ntshe yus yuav tau mus nrhiav yus lub neej, kom tej nyab tej nus thiaj tsis sib ceg rau yus. Yog tias nyob nyob ho lam muaj tej tug yawg ntsuab yawg ntsuab, ho nyiam tshaj rau yus ces ntshe yus lam ua ib siab mus yuav, kom tej nyab tej nus thiaj tsis sib ceg rau yus. Cas muab nyiaj mus yuav tau ob daim thiab no mas ntshe yuav tau laj ua thiab tas li xwb. Nab, koj yuav thiab los? Yog los mas, koj twb muaj qhov muag pom cas koj tseem nug ko thiab na? Nab, ob daim nkaus puas yog koj yuav daim no kuv na? Cas koj yuav cia siab luaj li na? Taug zej taug zos li koj ko xwb es tseem no paub ntshaw kuv tej tiab tsi na? Tej no kuv tej xwb na, yog koj ntshaw luaj li na. Los nyab, thov txim os, twb yog kuv xav tias ob daim ntshe koj yuav daim kuv no kuv thiaj yuav xwb. Niag neeg tsis paub cai tsi, paub ntshaw mus koj cas tsis mus nrhiav txiv yuav kom txiv yuav rau koj hnav, koj tseem pheej nyob qub qab qees, pom kuv yuav kiag tau ib daim tshiab mas muab huas kiag huas kiag ua koj tug xwb, koj txhob npau suav kiag. Nyab, twb yog kuv twb nrog neb khwv khwv thiab, ob daim ces kuv xav tias ntshe koj yuav daim rau kuv na, kuv thiaj hais tau yuav kev los thov txim os. Tib tug niag nkauj laug li koj es noj ib pluag tag nrho es twb tsis xwm fab qhov yuav ua li cas thiaj muaj noj muaj haus, tsuas yog noj mov tag nrho mus lees rau ub rau no li ko xwb. No tau kuv tej kub koj hnav ces twb yog zoo kawg los mas. Ua cas kuv tej tiab no kuv yuav coj los hnav, koj tseem qaum ib daig thiab na, kuv yeej tsis muab rau koj li os. Twb no nyab nkawd khwv lub no, ob daim kuv xav tias ntshe yuav ib daim rau kuv no cas tseem muaj yuam kev kom nyab muab kuv cem thiab. tsi qhia rau kuv soj. Tij laug, cas kuv twb nrog nyab neb khwv luaj li, ces nyab neb mus yuav teb ces neb tsis yuav ib daim rau kuv. Twb yog tag kis no kuv yeej pom nws yuav tau ob daim los thiab mas, tab sis kuv twb kom nws muab ib daim koj no nws ho tsis kam muab ib daim rau koj los. Txhob quaj, kuv paub tias koj tus nyab no na, niaj hnub tsis tau koj li. Txhob tu siab, ob peb hnub yog tias kuv tau pais nram nroog no kom nws yuav ib ob daim rau koj hnav koj thiaj tau hnav. Txhob quaj, kuv cia li los tsev los ua hauj lwm na. Ntshe yus nrog lawv nyob ntev ntev, lawv dhuav yus lawm, ua dab tsi los thiaj tsis haum lawv siab, ua cas los lawv thiaj cem yus tag li. Yog sov luaj li, cas hnub no tshav ntuj kub luaj li koj niam, tshav ntuj kub tiag pob kws nplooj tsis tas li os. Tshav kub mas ob peb hnub no twb tsis yog caij los nag los xyov cas pheej tshav kub luaj li thiab. Tshav kub kub li, koj tshuav nyiaj muab ob phav nyiaj kuv coj yuav ob tug kis lais noj. Koj yog paj ntaub es koj twb tsis ua li, koj tsuas paub tej nyiaj mus noj kis lais li cas na. Kuv tej paj ntaub no ntau mus no kav tsij ua paj ntaub me chim tso. Sov sov na, muab ob phav nyiaj kuv coj yuav kis lais noj tag tso mas. Tsis kav, kav tsij ua paj ntaub tso. Nplaum tiag tiag, thov ob phav nyiaj yuav kis lais noj xam maj tsis kav na. Koj txiv, ua cas koj pheej tsis hais koj niag muam li na los? Noj tag nrho ib pluag mas tsuas pom ploj ntshav ntshis xwb, tsuas yog mus taug zej taug zos tham cem neeg nkaus nkaus xwb los koj yeej tsis hais li, tsis txim txiaj ib me pliag ces ho mus sob tau tej plab tsaub los seb koj yuav ua cas ua yus. Yog, ua cas koj lub qhov ncauj ntawm koj tej lus zoo es yuav los hais cas tsis hais li na, es xav rau tej lus phem phem cem neeg coj los hais nkaus xwb na. Ho yog lus zoo li cas na, ua neej nyob ces tsuas hais zoo npaum kuv no xwb mos thiab txawj xeeb npaum no xwb mos. Kuv twb txawj xeeb koj tus muam kuv thiaj kom koj hais xwb, koj tseem hais ko na. Ib me pliag ces kuv tseem quav ntsej hais kiag li ces thaum ntawd ces koj thov thov kom kuv hais los kuv tsis hais li os. Ntuj ntuj, cas niam hais luaj li os. Yus twb tsis ntsia yus tus kheej hais tias yus tus kheej zoo li cas thiab los cas niam hais luag tej luaj li ntuj. Tuaj thaum tug kuv hais koj mas koj tab teb nkawd nkaus li koj nkaus xwb mas. Tab sis mas koj txiv, kuv pom ib co niag los pav tuaj ua hauj lwm hauv no thiab tuaj muag ntaub muag xov, koj niag muam ntawd seb tsis muaj neeg yuav ces thaum twg muaj neeg los so hauv tsev no ces muab thab muag rau lawv thiaj txawj mus yuav txiv os thiaj tsis laj ua yus. Ntuj koj niam, cas koj niam hais yooj yim luaj na, es niam niam zoo li tej tsiaj tej txhu es yuav muab muag li cas los tau no los? Yog koj txiv, nyuaj dab tsi na, yus yuam kiag ces yeej ua tsis tau li cas li mas. Ho yog koj niam, koj yuav mus hais tsi li ko na? Xab maim no tsis zoo li xab maim thaud, xab maim thaud mas cov laus yuam mus los nws tseem mus nyob tau. Xab maim no koj tseem yuam mus seb, pliag nws tseem ua teeb meem rau koj thiab, tsis ua teeb meem rau koj ntshe pliag tseem no tuag thiab. Yog koj txiv, tej ko nyuaj dab tsi na, yog nws tseem ruam theem qhab tuag thiab ces twb tsis yog yus dab qhuas tej ko, niam piav huaj txog yus li os. Koj ces kav liam nws xwb, tsuas nrog nws ruam xwb. Yog, ua cas kuv los tig nthos koj thaum twg mas zoo li koj mas xav xav ces wb tus muam mas tsuas pom koj cem tas li rau kuv xwb na. Ua neeg nyob yuav tsum txawj xav me ntsis thiab mas. Ho yog cas tseem hais ko na, txawm yog kuv txawj xav kuv thiaj nrhiav txiv rau nws yuav thiaj tsis pub nws qha qhuav li ntawd ntag mas. Tsum kiag, kuv xav hais tias koj yuav tsum ua tib zoo xav thiab os. Yog piv li hais tias yog koj na, es koj mus nrog koj tej nyab tej nus nyob na, es yog lawv ua li no rau koj seb koj yuav puas tau lawm thiab koj nrog lawv nyob puas tau lawm. Tus, koj txiv, kuv mas ho tsis zoo li ntawd ne. Koj puas paub na, kuv nyuam qhuav hlob kiag tiav nkauj xwb koj twb tuaj yuav kuv na. Ntuj, cas niam hais li ntawd os. Yus niam tias tseem nyuam qhuav hlob, twb 20 tawm xyoo na, es twb nce tus lej peb na, twb tsis muaj twg twg yuav li. Luag tej tuaj txog thiaj ntshaw luag tej thiaj txawj txawj ntxias, twb rau tsuj rau tsuj luag tej pob taws hle tawv tas thiaj los yuav luag tej niam qhuav tias nyuam qhuav hlob kiag. Koj mas tsis txaj muag li ntuj. Yog koj txiv, wb tej teeb meem ces tsum kiag txhob hais os. Es kav tsij hais ntawm koj tus muam seb koj puas pom zoo li kuv hais xwb los mas. Es wb thiaj tau nyiaj mus ua lag ua luam, wb thiaj tsis txom nyem, thiaj tsis laib ua tej paj ntaub no pob tw ua kua puab tas li os. Xyov los, xyov wb niag muam ntawd niag muaj muaj hnub nyoog thiab, xyov los pav puas nyiam thiab. Thiab lawv tej los pav ntawd na, Lawv nyiam cov ntxhais mos mos 14 15 xyoos xwb hos. Es xyov lawv puas nyiam os. Thiab tsis tas li ntawd na, koj tus ko na, ruam li ruam es tus ntawd luaj twm twb tsis txawj na. Es txawm tau tsheej pob nyiaj los yeej ua tsis tau luam li os. Yog koj txiv, koj txhob lam hais ko. Kuv twb pom lawv tso tso hauv xov tooj qhau xab nas muag khoom tej ntawd na, mas tau nyiaj li tau nyiaj na, luag tej tus nyiaj ntsuab tshoob niag tus txij yus taub hau xwb na. Es kuv xav tias kuv yuav mus ua cov luam ntawd no, thiab lawv hais rau hauv tias lawv qhia zoo kawg li, tseem tsis muaj nyiaj los lawv yeej tuaj yeem qhia yus kom yus paub no lawv mam nib me rau yus muag no na. Ntuj, koj niam, ua cas koj tseem mus ntseeg tej hauv tsi na? Koj puas paub hais tias xab maim no na, luag ua li cas los khwv tsis tau nyiaj lawm, luag thiaj dag noj dag haus xwb na. Es koj tseem mus qaug quav thiab. Tej ko niam cas muaj tseeb na, yog muaj tseeb ces teb chaws nplua nuj tas os. Yog koj txiv, koj hais tsi li ko na? Koj paub na, kuv twb pom ib niag pog na, nws xam maj ua kuj tau ib lub npaum li xav tshuaj ho. Kuv txoj kev xav thiab kuv lub hom phiaj ces kuv yeej xav tias kuv yuav ua li ntawd. Koj lub ntsej muag koj twb tsis yog xim xoo ntsej muag ntse, koj tseem hais tias koj mus ua tej lag luam ntawd. Luag tej tau luag ua tau los luag muaj peev xwm thiab luag txawj ntaub txawj ntawv lawm, es koj cas mus ua tau tej khoom nplaim ntawd na? Koj lub ntsej muag koj ua tsis laib li, tej paj ntaub koj ua nyiaj mas koj twb ua tsis tau na, yuav hais tej ntawd na. Koj txiv os, koj txhob lam hais lus saib tsis taus kuv li ko. Tsis muaj nyiaj xwb na, muaj nyiaj mas kuv yeej ua na. Thiab peb cov no na, tos peb los nyob nkaus tus ruam no peb tsis nyiam khav theeb xwb na. Tsis nyiam khav theeb os. Yog ko ces lam hais tau xwb, ua tsis tau li os, tas hais li os. Tau tshaj plaws.